Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na krutu di hori sonde na Pusugrunu, Matawai kontren, presidenti Chandrikapersad Santokhi pramisi buskondre lanti fu tapu ala nowtu nanga fuka fu borgu ya na sowan fasi a srefi werede no miti den moo. Presidenti Chandrikapersad Santokhi arki yere granman nanga borgu, granlanti pristeri o fa a denki fu waka moro srefi, fu waka o moro esi a moro bun. Wan proyekti tin poti di abi ini en bere den wrokoman fu grati den nowtu nanga fuka fu prangron afersi, landbouw, gesonte afersi, datra yepi, skoro, ini oso sani pori, sosrefi stroom e go seti. Den VOJ skoro fu Brokopondo nanga Marwina e opo tuderoko 3 fu mei bika pasi opo a dyen fu doro ya na. Fu di watra sungu oso nanga skoro pori den pasi na Sipaliwini nanga Broko Ati, Minow skoro afersi no man opo den VOJ Sipaliwini skoro 3 fu mei soleki den tra skoro. Freida 29 fu aprel presidenti Chandrikapersad nanga bebes ministri Albert Ramdin ben de ini internet Zoom konferensi fu ala CARICOM kondre tiriman. Den ben kruderi si fesi, yere sten, sondro fu doro makandra nanga Amerkan sei presidenti Kamala Harris. Amerkan kondre wani fu yepi hori baka gi kerbisi kontren kondre fu feti a kenki fu a weer, energie, stroom, gas, moro srefi o fa fu opo den kondre ekonomia, feti den dangra di e yokro den pikin toti kondre fu kerbisi kontren. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.